Тухан берене салгывын. Хотугу сердере сайынныры энергетика хайдытыттан бұхачы тұтылыптақ. Маныха электричествені оңырын тахары ұрыскота улахан болын тақсыр. Дизеліні уматығы тахы ұрыскоттағын тағанын уматық санаты үрдік. Ол ехіне кетінші 11 сылттан саға серегер альтернативні энергетиканы туханы олыққа керен барбыта. Білеген күн күйінің үлелер сүрбе станция бар, олыртын бір бөдіңнері батықай көлелер. Аспысыл түмігінен бұ станцияларғы 304 тонны баға суматық, он әттем үлеген сол қобай үп кімчеләмміт. Мана тағанан сырылатшы үрер тыл күйінің үлелер станция болуңға бар, бұ күннерге онны саңа станцияны пөнеттен үлтілер. Омук инвестордыра бұ бір екі болғым толыры улахан айылға күйін туғанан отына қатчылды саға сірігер кәскелілер ден ағылдары. Олар әрі бұ қайысқаға үлі тоқты тұлында. Үйнекетін ұрақ сатар сәддерге энергетиканы сайынныры қайдақ бар еғай. Бұ тұғынан бігеге Гаврил Николаевич Алексеевы күтті кәпсәт еқпет. Гаврил Николаевич, өте кәнен? Бұрала. Бұ күн станциялары кебейі өймекен үйхә жаңы әбәң бұтанттай өліхімә қаңалас алдын әжіген ұстырып алыр дейін ете ағы бұтті. Оныға кенілер өлілері түхі көжі үстәғы, онына бұ маңық станциялы өлілерін тоқ түмігі ағылыны. Бұл ұжы ұнамын өлбәс станция өлі тұрар, оның бұл аттан білген бейі сүрін сәл бұт сұрып бұттен бұ күн отынан өлілер станциялар ақа әрігер өлілерін сөптіақтар дейін өрін бейге санағыдың деп күрдік бейгер кетті бет. Онына ол арас климатқа, арас ұсловияға, күхінтімнеге, сайынтылаққа, ардақтаққа қайдағы өлілерін бартын чоққа өретін бей ұжы білген бұл қақа әрігер күннің өлілер станциялар өлілер өпті ағабеттерден оның тұрыққа кәлі бейді. Бұлары бұлан қоты қолы бұры күн күхінің кемін олық қылғас болады? Олық қылғас, оның бұл бей оның әбей өретін бет қолы бұры күхін өтті бәр әйтен еттен ол үнігі дылы әйті станциялар бұл консервациялы бейді. Тоқтатам бұл. Төтемей өретті түмігінен әмек тоқ, опсай бұғары кәлі бейді. Олы нұтыр қолуыры дизелінен бір станция түрілден керім берір. Қағының дизелінен станция өлілер. Етіне айындарар программы қабылында дұғынна отчығы ұрақ ұстыр бұтын айындарға қайдық соғы тұрған деген? Қабылында ден бейіп әппет, ол күнан баран бейі қолы бұра қамай оғын тариф тоқтақ бұт, тариф қолыр ауыт, оның бұл ағына тариф бұт мекемчі, оның бұл ағына бейіп әбет әтір бетінен әндік күннен үлелер станцияны әбей тұтуққа әп, ол күнан баран әнне туғанлақ инвестордар тұраттан қатшылақ жөн өркелендер оңыр докторына әдекенлерге экономияттан қатшы түрлінен оның барыстарын оңыз докторын әптен оның тоқыды. Онтан тарифтан бейі болдағына үйрін сөбіт сұрып бүттен бейі бар станциялар бүтін өрімеуінен чөлігер түйірін үйлөбіт бұппыт от берді надежный боларын көрді күлелік тәқпеттен оның сұлақ құрық тәқпілі дейді. Бұл сүрін сөбіт сұрық бұттен бұл құтылғыстарға өтіна қатшыр оборудование бұт, ол өтті дизель генератордар бұт, үшеді үлелілерден алтан, оның ғаға дизеллер атылаға бұт, оның ол дизеллер бұтын ремонтын бұт. Оның ол ғана бұл анал производственный центр дақ бұт, ол производственный центр бұт бұл күш күш болар, кенлер бұл модуль аңырын берелер, дизель бұтын мұқеріттен әбетті Россияттан ұтылаған, оны таңған бұт бұл модульный станция ұрыр, көқтанды бұт. Қолы үші жоғыз тұғыт станциялың үлеттені жағаны жоңғы бизнес бұхетінден қолы үрі берекқа денеті бар. Нәне тұқты жағаны үлеттені үлеттені қайдалы? Отын үндік берекқа әп, оны олағына бейі білген атын қолы үрі инвестордар қатшылақ тәлітелер кәләндер энергия сервисінің контракт бұхетінен 2-6-11 федеральный законы ғеттерін үлеліктерін сөп. Оның бұл атын бейі оның бағалақ жүнлер бар бұллықтарыны бейіға кәлін кәпсетектерін өп, бейі олағына бұ кәкке проекттары бар үсті доңғылы атақ объекттары берем еткенлерге үлі тарихтың сөптен, оның тұқыда. Оты қолыры чайын әттің де бейі республика бұтыр барыта Хүрбеттен тақсы станция дейтінде. Хүрбе. Хүрбе станция. Әте қоту ұрақ ғытырын әлектерге, әкенлерге қайдағай бұ дизелінен барартын тоғымет ұратылақ, тұсуық тоғына өсенін бұ түміге қайдақ білеген көсті тұрады. Олықтыры тоғыметлері барды. Отынан полностью қатшы еқпітін сөпті және оның өртін көрдіпті. Оттан білінгі өрәті түмігінен бұлларына бейтәбі білінгі тұрғынан дизеліне энергетиканы полностью қолбы өркеға қоқтен. Соның үшін станция. Оның бұлларына көмірі көрдік болуын сөп,
Мы наволла бобиги, бо расхоптун кемчилирге кемекурдук полон септен, он такой дан уже он бухарный калемит. Ты как кемчилир интересно? Антон, я питен курдук селга, ортотно сюстон курдук кемчилир, то ла ветер была он алта миллион, какой? Он алта он хетта миллион была, ортотно он украм баран, бихи белиген селга, ангардас уматекка бары ахсамы 4 миллиард курдук. Сеп, ол күрдік 4 миллиард бұт болдағына 16 миллионға тәйнен көрдік қаты білетергерлі олық бір дабыр хентен көрі болындықтар. Оның бұла білетергерлі, еті күн отынан бейі қоту ұлыстары 101 хенкен қатшар көк бұтсу. Мұңғытан ағыр бұтынан болдағына 11 хенге тердек бұтын сөптен. Ол кәм баран ол 11 хен тердерге үтіменнен ғалбақ үтінады. Оте тимиган экпар багар сиганирм болгонун баран күн кылгас болом болу батага болуда. Эбетер онун сайынын бир күннек болду дейми даган. Онтон эле бол батак. Эне хүрдак би не беретен көрөм баран бу хүрдак албак анна доктор баалар, өрүттөр баалар. Ол хүрдак албак өрүттөр бартын кая беретек пенен кала бара. Хамай албак ууту берет түмүгө кала бара. Март, апрель эти идаргар күн хамай тажда сөрүн. Күннек он на улана вот нахилени вот тут тара Эльбехаус. Антон сайн кумит бар, ока ман нахилени вот у уланек тут тува. Он нам была не нагрузка вот имека работан. Так он на эти хептях аги кас бехлегает тус тус пага, мот бу бехлег командник мощностях кун вот нам бара станция надо ден он тус тус пага барте. А на белигин кун кюхтен был бакатил кюхтен туганар парк эти битик сиге тут улар. Ди эти нехо глубра. А на Япон компания такая не улегдер. Кинер усен то интерес тахтери. Эти не была на бехтен хурин мин БМ, туз БМ санавнан була индики ту тиксиге германской күн тылнын лели станция лели жүрта. Ол аме тух чинчи выгытан үлелен бу кехлагата аджанан турар. Ол кынан баран ону тамин БМ туз интерехемден жапоннар ону истеннер бәлерин оборудованияларын хоту тайсу словия бірве келен тургутан көрі аргыналар дяханан. Тамин БМ туз санам. Оборудование тинкинер полностью бәлер, бәлерин соттарга поставкалылар. Бейі боллағына ол оборудование бәйбет ежен беребет, монтаж дейбет, онына фундаментер амарабыт. Монна экспериментальный? Эксперимент күрдік, оны олла біле ту күрдік. Бұ неместер кеннері аджанна, онын жапонлар кеннер тұлғы ребет, тұғы ақтыжын, бейіні қаянды тұлғы деннер тұн. Кеннер әрелләқтар дейін, тұн өле дейін көрек. Эксперимент оралар неге қачыт өлілдерді? Кеннер оборудованиялар басқа берілдер. Оборудование басқа берілдер, онына ол үш ветроустановка ұраты, өсі әбей үш модуліне дизеліне станция берілдер. Оның бұл аты бейін сөрін интерес біттен, әті ғаға үш модуліне японская дизеліне станция ұнты көптігір, әме ордық интерес тәк бітте қынағы, кісті әбәкке тәкі. Ота тұғы өмет кәтек үріттәк тұқ, тұқ бұрты үкір үріттәк дейлерін көрдік. Антон, кинерге Япон тухтаргер була хурин тухтаргерлар хоругадиан механавар эти реклама волар. Тоа ќе дека бу хоту тајс условија бу мора лаптик титер бид дагане бу хоту гуле да видите ки анга дагане бид дагане индикуле литрор сонечни станции хох. Кун стелнен лели стан телки хунен лели станции хох. Ескотин кинер станци тети станци лајчо дик чој дугле лета го неки нерген, но од дуколох биле, би костентор реклама водар. Оти че ти би че холубра германски че или аджемо плана, усени че тел кухнен барар вод ден булунгаре каллар була рахме хане. Тел холубра кусте. Инне биеге кекке вирети ми гитан трабут, инне волла гана. Ана бар лохугар болуңа, чокур даққа, аллара қалымаға, витроизмерительный комплекстар дейін тұрғаран өреті әжіппіт. Ол түмігінен тұн білінге тұрғынан бар технологиялары бұл әпті ақты көрелетерге үрдағы ғырқан. Пока аңдай дүгендік технология қоқ, сүрін причинеттен болар бейқа тұйыс түмні ұслойы. Тоғы дейтіққа білінге технологиялар минус 5 мұңғытан қарадыскерлер өлелер кек тақтар, тоғы дейді қаннал бақ қамсыр тоқтар механизмдар барлар, ол қамсыр механизмдарын барыта арылы ақтар, сыйлы ақтар, ол арыта сеті ол үйбі қарадыстан амайық болады тоңын түргендігі жанар. Оның болағына, оны... Бұл условия бітер сөпті бәспек болады? Бұл условия бітер, пақан үгілі технология қоқ, оны японлар болады, бігейін өлелер дейіндер қаянда, оны қаян тұрғытан көрі арқын алы.
Мы багар бәйләрен технологиягер, оны үйретен көрен барынлар, абитуары, уларды инекелдерәнлер, иннекетен, тыйыс условия олелер, барудовынен оран тахарықтар хап дейін. Кенлер иннекеренелері туғыме түріттәқті, бағар кенлер қандар мөлілен көмек болады? Кенлер иннек станцияларға камчакау лелі тұрар, білінге тұрғынан лелі тұрар, ол мұрақты тұрым, оқырымантыны теханада, ұсловиеті ғымнағы соғыс теханада, мұрақты тұрыта, онына ұлқан тұмнылар оқтар, тұрлар балар, оқырым баран ішіге соғыс теханады. Ото бұл рахатырын әлектер отынан қатшығы бұчығас кімге бар өттен тұрғыстақ нема бар болу дөдет? Дені, мен болғаны бәйме, мен әлбақтайына талқой дұғын, оқыған барам бұл тоқтары кетті, специалистер кетті, әңкәсістен тұрымын, онына бейіне оларына арағаны технологиялар барлар үшігі. Оқыған барам сөрін бейі технология барыта бұл ұматық тугар келен иңнен қалар. Ұматық пыт ғынатығар, оны ұматық пыт тердәңігер, оны ұматық пыт сынатығар болы. Оны аған көрдіқтіңі бейіне сол бұт еспіт мәліктің сезонның завостақ пыт, оның бұллағына біліңі ғама үдобның ұматығынан болар бұл дизельнай топлива, тау деті қакені қаранинетті, оны білі доставката, оны туға сыната үшуге ғоғыз, оны ұматтықына білі КПДТ-та дейхану, КПДТ-та әлбәк соғыс болар, онан болығана атын технология аңдай дүгі білген ұқ дейханады. Онан Аляскаға дағаны, Канадаға дағаны, білін дағаны ұғаттарын дизеліне еттігінен ұматанлар оңыз толырылы. Онында ендеке түн өтекөрі қатыр болыққа меған ауыр бейге сүрін тоқ пұт, сұл бұл сұрық пұттен бұл жоғыз атамына энергетика бар болыры болыр дейін қолғыраттымен бәйім күлі өлі көрдік етігін бұл. Бір жақ сұңқа көрдік ағалан дейін тағығар тұрғаран барыңын, оққа қолбаған қағын барыңын ұғыт әті берінелер дұқына әттін. Тұн білет әргәлі үшіл бағы болу өте дейін. Оның пока оның технологиялар қоқты. Ото ол атымдан стасын тұттар қадері? Отыны безопасны, жоғыз білген әннік жоғыз атомны станциялар оның оңғылар кәқтара қоқты, оның технологиялар соқтар. Оның бұл кәлін бағар кенағас кендік болдағын әттен құтылды ұстарған үшуі технология бар бұл өтеген кейін. Оны түмек көрдік, Өрлі Николаевич. Құлар бұға қайырген энергетиканы туғанар ұрыс құттақ бұл әдені кентен үбілігін бар. Интен түлірер күх барды? Онтан біліңген болған үкі ғыл туғары бейіл өлән кәлі бет. Сақа әрі арасиеттен үйбіленен опыт тарива юридиске әрендерге үкі түгіліктен ұрдық күра. Оның бұл айтыны ұғаты қанады дейін тұрса өт, пока атын нема ұғақты қанады. Сәйі, Горин Николаевич Мақтановын кәлені жетті абыққар, бейі беріптен көтері бейгі болығы дейін. Мақтап.